Iqnan navmaqtser nawq-anr loq nya. Mirnan navmaqtser nawq-anr gaqnya. Dawqtawv khoertav uvlanr luf-eu ghaq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-or. Mirnan iqnan ni shawq maqpar lar, maqpar lar nuikaq nae gaqluf ghaq. Nawq tsawrmyanr maqngeur navmaqjav, ngaq-anr bae kakhof nya tsawrmyanr. Mirtsaq khoertav jaceuq deuq tsawrmyanr Yeqsur, ciqhuiq deuq tsawrmyanr Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr maqngeur navmaqjav. Mirtsaq-eu khoertav maqmawr haq, uqghawq mir dawqtawvluf khoertav, nawq-eu tsawrmyanr-anr taef ngar jaceuq ma. Erpersu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 8, Yeqsur Kali-aq, mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqjav zarzir tiqkawv mae. Jar-ir tiqcanr paraer taq-euq Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12, aqyawf maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heu shiq-eu uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nyani tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-eu maqjav-a. Mirnan navmaqtser nawq-anr gaqnya. Mirnan navmaqtser nawq-anr loq nya. Dawqtawv khoertav uvlanr luf-eu ghaq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-or. Mirnan iqnan nymrshawq maqpar lar, maqpar lar nuigaq nae gaqluf ghaq. Nawq tsawrmyanr maqngeur navmaqjav, ngaq-anr bae kakhof nya tsawrmyanr. Mirtsaq khoertav Yawqghaq navluf-anr bae dawqcawq puq ma lawr. Laqkhaq caer tav ni-euq heugar deuq-anr bae Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq parya yur geuflar-euq tiqpov lawr. Iqnan nga laer nar, naqganr paw heulof-aer uiqlar-awr nae aer-euq ghaq yur geuflar jeq pyeuf ma. Yahaw laer sawq bae hawluf-eu deuq maqaer, hawr jeq nanq hawlar yawqghaq navluf-anr bae Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar uqjeq yawqghaq navluf khoertav keuvluf lawr. Yawqghaq navluf-anr heulof-aer dawqcawq puq ma. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yawnymr nymr lar ghae yur geuf-eu lar ghae aryamq lafkhoer heulof-aer aer-euq, lef ur-eu lar ghae aryamq lafkhoer nar, dawqcar tiqbyan car-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq laqkhaq-eu. Dawqcar bymr nar, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr bae ngar yawduir ma gaqnya laer aer car-eu dawqcar pyeuf mae lawr. Heubymr car-awr Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr ghaq yur geuf gar urler ma lawr. Tiqkawv lof-aer car-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-anr bae zawr-aer gaqnya. Uqshawq nawr-eu uqcif khawf gaqnya. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae gaqnya. Ngaq-euq saflar lafkhoer nae gaqnya. Miqyaer-or, nawq-anr bae ngar zawr zawr-aer gaqnya. Dawq maqngaeq dovcoeni gaqnya. Ngaq sar ghawqdaq khawfni Ngaqzaq ghawqkar ghawqni nawq-anr, ngaq-euq tiqzir gaq saef daef ma. Miqyaer-or, nawq-anr bae zawr-aer gaqnya. Uqshawq nawr uqcif khawf ngaq-a. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae gaqnya. Ngaq-euq saflar lafkhoer nae gaqnya. Miqyaer-or, nawq-anr bae gaq zor zor-aer gaqnya. Dawqma ngaeq dawrcoeni gaqnya. Ngaqzaq ghawqdaq ghawqni, ngaqzaq ghawqkar ghawqni, nawq-anr ngaq-euq tiqzir gaq saef ma. Miqyaer-or, nawq-anr bae gaq zor zor-aer gaqnya. Dawqma ngaeq dawrcoeni gaqnya. Ngaqzaq ghawqdaq ghawqni, ngaqzaq ghawqkar ghawqni, nawq-anr ngaq-euq tiqzir gaq saef daef ma. Nawq-anr bae ngaq tiqzir gaq saef daef ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr ngamaf jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-anr ngamaf gaqmya. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngamaf-anr jeqhu gaqnaeq laf-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq ngamaf jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq dawq ngamaf-euq lafkhoer iqnan nan-anr keuvle law durni, ngamaf ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr, ngamaf daefzir-anr guiqlanq pyeuf-awr, ngamaf daefzir ghaqkhav-eu lafkhoer, Miqyaer-or, nawr nuima tsaqni-anr shirni can davle nya-eu, nawq-euq dawq muiq-eu siqyoeq ngamaf daefzir-anr bipyeuf naeqlaf. Iqnan nan-anr khawf yagaq-awr yanarhaq-eu yawqghaq navluf khoertav nawr sheuqghae bosav naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr tiqpov dawqcawq par puq ma lawr. Laqkhaq caer mya de. Iqnan nan-anr khawf tiqpov Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf lar-eu lawr. Iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu, ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv nar-aq, Yeqsur Kali nae-euq dawqmaeq maeq-eu garkawv-anr keuv-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoer zif khoer daefle ngae, aqyawf maeqnan cantae-eu tsawrhaq lawr, ghawqmyani jawrlar. Aqyawf-euq jeq nan cantae-eu tsawrhaq deuq nar, zaqsiq nuiganr ur-eu, tsawrganr ur-eu byan-eu tsawrhaq ghawqjawr, saqlaq saqma geuf deuq ghawqjawr, hawr-eu irshaq irkov maqaer, dzaq-eu maeq-eu sheuq-eu tsawrhaq, dzaq-eu dawr-eu maqjav-eu, dm ghaq dm lmr-eu maqjav-eu, yawqjeq yawq, tsawrhaq yawqmaf yawqmur navluf khof gar dur-eu mae lawr. Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu. Aerkhawf nya, yawqmaf yawqmur navluf Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu khoer, yawqha-euq nuima-anr yawqha noeqtmq-awr nae, tiqjeq-aq nav noeqtmq-awr nae cantae mawf-eu jav-eu taef-a. Yawqghaq navluf Yeqsur Kali nae arpyar baqtaq-eu gar, khoergar deuq-anr bae noeqkeuv-awr nae cantae-eu maqngeur ya. Sanqpaq Miqyaer aer aqyawfmaf-anr bifnaeq mawf-eu jeq-anr aqyawfmaf geufmawf-awr ghovshaw-eu baqda mir cantae maqngeur ya. Ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu khoer tiqghaq nav dzaq-eu dawr maqjav mirnae, yadzaq yadawr-eu baqda-eu gharduq cantae mae. Tiqghaq nav mqmav-eu gharduq, tiqghaq nav nar-eu gawr-eu gar bi lavsav taq mawf-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-a. Maernmr deuq-or, iqnan gardeuv narhaq-eu deuq aqduimaf kurcawq mawf mya de. Iqnan nawr hawr-eu ngar, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu aqjeq mirnae cantae le. Dzaq-eu dawr-eu maqjav mirnae lor, dawqbaq dmlmr maqkhof mirnae laf, nuima lafkhoer khavbaev baev ma piduq mirnae laf maqngeur nar, aqduimaf Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae nar, smrmuiq muiqmawf-eu bawle le lar mawf-eu mirnae laf, pyurshuir myawqganq za mawf-eu mirnae laf, Yeqsur Kali aqyawf maeqnan cantae deuq ghawqmya jeuq ghawqmya jeq ghawqmya mur jawr jeq durni, iqnan nawr hawr ngar jir tiqghaq mae de. Aqjeq mirnae cantae-eu nawr hawr nae ngar maqngeur nar, yawqha nuima-anr yawqha maqsiq nya. Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq-euq teumyavni jawrgar nae, Marmarni Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu lafkhoer cantae-eu ghawqmya ghaq maqjawr. Iqnan aqduimaf-anr heulof-aer kurcawq mawf mya de. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqnan Kalizaq ma laer maqngeur nar, Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer teu ghawqmya ghaq Miqyaer-euq nuima tsaqtsaq-aer, Miqyaer-euq nuima nuikhanr shirni cantae-eu tsawrhaq maqnga. Kalizaq lor, Miqyaer-euq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae lor, tsawrmyanr taef-aer pi-awr cantae-eu ghawqmya ni jawr-a. Nawr hawr nae ngar Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr taef-aer pi-awr cantae-eu tiq ghaq pyeuf ma laq? Maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaq-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu aqgeu jeq la laer, nawr hawr ngar ovsiq ovshawr-awr siqduq-awr nae Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu pyeuf le lor. Aqgeu ghaq pyeuf le. Teumirnae Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq nar, heugar iqnan navlanr paw ghaq bifnaeq mawf garkawv tafler-awr nae, Yeqsur Kali aqyawf maeqnan cantae-euq deuq-anr bae aqgeu jeq mawf nga laer, iqnan heugar deuq-anr bae aqduimaf-anr heulof ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan navlanr paw ghaq yurgeuf mawf-eu uqdzan dzan ma, heugar deuq-anr nae nar, Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima oeqsiq, Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima oeqsiq, Yeqsur Kali-aq aqduimaf-euq nuima-anr bae mawf-eu mae de. Teumirnae Yeqsur Kali aqdui aqyawf-euq maeqnan bi cantae ngae, aqdui-euq daefzir-anr bae Yeqsur Kali iq ghawqmya jeq-anr mawf laf lawr. Aerkhawf nya, iqnan Jarlif heudeuq-anr tafler-awr nae yurgeuf lar-euq nar, Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima oeqsiq laer uqdzan heulof taq-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Nuima heu oeqsiq nawq-euq daefzir-anr bae urma laq laer tiqpov bi hawtser mawf mya le. Ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv nar, Maqtaeq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 13 keuvni iq ghaq yurgeuf mawf mya. Maqtaeq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 9-anr keuvni-eu ghaq heulof yurgeuf mawf mya de. Aqjox-aer boftaq nga laer aer-eu nar, Maqtaeq sanqbof deuvma 13 1 hawr nae 9-anr heulof aer-eu mae. Khoerngae nan Yeqsur irkanr-anr nae dov-ir-awr, lanqlanq dzer nuir-euq mae. Aqyawf dawqpae uiqlar-euq tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq lafkhoer nuir-ir-awr, tsawrhaq armaf lanqlanq dzer yawf-eu mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Siqyoeq saeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Yeqsur Kali aer jeq-aer ghawqmyani maeq-eu garnae, yawjeq majeq heu tiqkawv ghoe-awr nae aqyawf ghaq bif-eu jeq pyeuf mae de. Tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-eu garkawv deuvzaq oeq aer-eu, aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, garma-anr ga-ir-awr arjir nae bi ov dzaq jir-eu mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq mae. Mirtsaq maqnaq-eu mirnae, arjiq jiqdov lar-euq yawkawr mae. Aerkhawf, nanrtsar khavlar-awr, arjiq khoerdeuq-anr lawfzaw ngae, cirka maqnaq-euq mirnae, nyoeq-ir kuv-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv-eu nae-euq bi uvtaeq-eu mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiqgar ga-ir-awr, siqle dovle-euq mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr zale-euq mae. Naqbawr khar tsof-eu deuq narhaq-awq laer, Yeqsur Kali arsaq dawq heu dawq-anr bae ni-awr nae arsaq saq mae de. Teumirnae-euq iqnan ghaq yurgeuf lar mawf nar, Yeqsur Kali aqyawf garkawv maeq-eu jeq-anr tafler-awr nae, yawjeq majeq Yeqsur Kali nae maeq gar ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf lar ma. Yeqsur Kali ghawqmya pov garkawv heu maeq mae. Aqyawf nae siqyoeq saeq-eu garkawv teu aqgeu jeq-anr dur nga laer aer-eu nar, mqtav mirkhanq-eu garkawv Yeqsur Kali maeqnaeq tsovnaeq mae de. Mirtsaq heumir Yeqsur Kali daefle-awr nae, tsawrhaqzaq naeq-aer-euq cawq ya cawq Miqyaer-euq dawqkawq maeq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq kakhof jeq maeqnaeq, mqtav mirkhanq garkawv maeqnaeq, Yeqsur Kali yawjeq majeq ngaeq, yawjeq majeq ghoe-awr nae maeq, nar-eu gawr-eu lavsav lavsav-aer ghawqmya pov heulof-aer jeq-anr ghoe-awr nae maeq, hawr-eu dawq oer dawq mur ja, daeqdza daeqdza-aer zanr taqkhof taq-anr ciqcaev ciqcaev-aer ghawqmya pov ghawqmya jeq-anr heulof ghoe-aer maeq. Aerkhawf nya arbar mawrlar-eu, Yeqsur Kali aqyawf nuiganr byan duidui-eu tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, ghawqmya gar ghawqmya pov ghawqmya jeq-anr hawngae, aqjeq nga Yeqsur Kali-aq, yawjeq majeq dawq nae ghawqmyani maeqtaq-eu jav. Teumirnae yawjeq majeq-anr maeq-eu teu aqgeu jeq-anr teu aerkeuv mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr bae, Miqyaer-euq mqtav mirkhanq-anr bae aerkeuv mawf mae. Aqyawf zanqler paq-aer ghae deuq janrjanr-aer bimaeq-eu, aer-eu ghawqmya pov lavsav lavsav heulof-aer maeq ni aqgeu jeq laer mawf la. Mqtav mirkhanq-anr garkawv Sanqpaq Yeqsur heulof-aer panmaeq-eu bimawr-eu jeq pyeuf-eu de. Mqtav mirkhanq-anr nar-eu gawr-eu maqjav, maeq-eu shuf-eu maqjav laer, aer heulof-aer ghae arbar bimawr-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur Kali yawjeq maqjeq ciqcaev-awr nae daeqdzaq-awr nae aer maeq-eu, heugar deuq-anr bae siqyoeq saeq ir-euq heughaq aqsur ghaq nga laer nar, ghawqmya pov ghawqmya dzerdzaq-anr hawngae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq ngaeqdan deuq oe nae maeqle-euq jeq khawf meuq-a. Aerkhawf nae yawdov dov laer aer le-euq nar, heugar deuq-anr bae siqyoeq saeq heu aqsur ghaq nga. Yeqsur Kali aqyawf-anr aerkeuv mawf mae de. Aqyawf Miqyaer-euq dawqkawq pi-awr nae siqyoeq saeq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq tsovnaeq-eu, mqtav-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-eu arbar pyeuf mae de. Teumirnae yawf awq laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur heugar deuq-anr bae aqyawf siqyoeq saeq-eu heu nar, Yeqsur Kali aqyawf mqtav-euq garkawv yur-awr nae tsawrhaqzaq-anr bae tsafgaq le-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae mqtav garkawv-aq siqyoeq heugar deuq-anr ciqcaev-awr daeqdzaq mae de. Aqyawf siqyoeq saeq ngae aermawf-eu nar, mqtav-euq garkawv tsawrhaq-anr ja-ar nae bi nar-aq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq-anr, mirtsaq gardzer-anr ga-ir-euq garkawv-anr tafler-eu Yeqsur Kali aerkeuv mae. Khoer-aq tsawrhaq-euq nuima-anr bae aermawf mae de. Aqjox ghae deuq nga laer nymr paq-aer lar ma. Nyiq mur tiq mur khaqlo, lo yar mirtsaq uicuiv taef-aer-eu jav gar, khaqlo laftav ghaq laq ghaq laq-aer arcuiv taef-aer jav-eu mirnae, cirka maqnaq ir nya-eu mirnae coeq laer tiqpov taef-aer yawkawr kawr-aer daefdov lar-eu mirnae, navtsar lawfsawv-eu nar, aqyawf nyoeq-ir kov ir-awr nae shir-euq mae. Mqtav-euq garkawv smrmaf tiq maf-anr jagaq nae aqgeu deuq-anr nar, nuima aqgan-anr bae aqgan gan yar lof-aer gar ga ir-euq mirnae, Yeqsur-euq kakhof-eu jeq mqtav-euq garkawv yagaq ngae laqkhaq tiq caer hageuf lof-aer, tiq yamq lafkhoer aqyawf cantae ghardur-anr nae aerkhawf nae haqgan nae bi uvtae jir-eu mirnae aqyawf maqdaef dov-ar maquv, siqyoeq khoer maqdaef dov-ar mirnae, aer-euq caernmr of maqnmr le nya tiqjeq maqghae nya lawr. Arsaq saqler ngae aqgan nae bi uvtae-eu smr oeq mur tiq mur mqtav-euq garkawv aqgeu deuq-anr janaeq nga mirtsaq mirmuiq-anr bae ciqcaev-awr nae aerkeuv mawf mae. Teumirnae arsaq saqler ngae 30 bymr 60 bymr tiq yar bymr keuvni siqle lofle-eu aqbar bae Yeqsur Kali heulof-aer yawjeq maqjeq ja keuv naeq. Teumirnae-euq iqnan dzawgeuf lar paq-aer ghae-eu, naqghanr pawq gar dzawgeuf lar paq-aer ghae-eu nar, heu oeq jeq-anr nae mqmaq mar-aer nar, mirtsaq-euq, mirtsaq khoertav ga-awr nae, aqjir nae bi tov dzaq jir khaqlo lo yar ga ir-euq, aqgan gan yar ga ir-euq, mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq dawqtawvluf, mqmaq mar-aer nar khaqlo lo yar ga ir-euq, aqgan gan yar ga ir-euq maqmuiq-eu pawdzer dzaq-anr, nuinoeq tsawqtoeq pawdzer dzaq-anr heulof-aer mawrlar lawr. Aerkhawf nae iqnan nar, nuinoeq tsawqdav pawdzer dzaq-anr binoeq mawf nya. Mirtsaq-anr, mirtsaq gardzer ga ir, garma gardzer aer saeqdzae-eu khaqlo lo yar teuv ir-euq, aqgan gan yar teuv-anr ir-euq, teu dawqtawvluf iqnan nuinoeq tsawqdav pawdzer dzaq bae aqdui-anr ghaq heulof binoeq mawf nya. Aqjox ghae nga. Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima oeqsiq laer heugar deuq-anr haeq gar deuq-anr aer ma. Ardanq bae-eu nar, ardanq bae-eu nuima siq-aq aqjox ghae-eu Yeqsur Kali geufmawf nga laer aer nar, Yeqsur Kali siqyoeq saeq ngae, mqtav ghaq, mqtav-euq garkawv aer ma, mqtav mirkhanq-anr-euq garkawv, mqtav mirkhanq-anr-euq garkawv teu ja-awr nae tsawrhaq tiq maf tiq mur jawrgar gaq keuv ir ngae, aqyawf-euq siqyoeq khoer-aq khaqlo lo yar arjeq-aq mirtsaq gardzer ga ir-euq mirnae aqjir nae bi tov dzaq jir-euq. Yeqsur Kali arnan hawgar deuq-anr deuvzaq ghoeq-awr nae arnan hawkhof ir-awr nae Yeqsur Kali dawqtsuif puir-eu yawjeq maqjeq-anr nae aqyawf nae ja-euq teu dawqtsuif puir naeq gar awv gardeuv mawrlar. Teumirnae aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer nar, naqbar tif Yeqsur Kali nae siqyoeq saeq ghae-euq khoer-aq, gardzer mirtsaq-euq garma-euq gardzer gartawv gaka ir-awr nae aqjir nae huiqdzaq khoer-aq, aqjeq mirnae garma gardzer teuvdzae ir-awr nae aqjir nae bi tov dzaq-euq armaf heugar deuq-anr bae ciqcaev taq-awr nae heulof-aer gar deuq-anr bae daeqdzaq-awr nae, aqjeq mirnae Yeqsur Kali heugar keuv mawf nga. Aqyawf nuima maqpan-eu mirnae, Miqyaer-euq mqtav-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf nuima maqpan ni, yagaq-euq gar nae nuima maqpan ni maqhageuf-eu mirnae, aqjir nae bi tov dzaq-eu nae saqdaq nae bi piqtaeq-eu gar, aqyawf maqghov shaw nya maqya gaq-eu gar aer keuv mawf mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae, nawq nae-euq ngaq nae-euq Miqyaer-euq dawqkawq khar ngaeq-eu, Miqyaer nae nawq nae ngaq-anr, Miqyaer nae-euq nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir aqdui-euq zawqjir-anr bae zanqler paq-aer ghae jeq janrnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bae muiq-eu zanqler paq-aer ghae jeq guiqlanq bifnaeq-eu maqkaq, zanqler paq-aer ghae jeq janrnaeq-awr, aqdui tsawrhaq tiq ghaq-anr sarkir kamq ngae lor. Miqyaer nae-euq Garkawv heu ja ngae tiqjawr, ghawqmya ghaq Yeqsur Kali nae siqyoeq saeq-eu garma gardzer gar-ir-euq siqyoeq saeq-eu gharduq-aq, yawqghaq navluf nawq nae ngaq nae har nyaef-eu, nawq nae ngaq nae sarkir har kamq-eu yawqghaq navluf hageuf-eu ov geuf-eu laer maqngeur ya. Haeq heulof-aer deuq-anr bae aer-eu mae. Maqhageuf ni, naqbawr yagaq gar nae maqgaq-eu jargeuf, yagaq-eu gar nae dawqpyaer pyaer-eu lor, maqov shaw geuf-awr nae-euq aqduimaf cae baeq-eu lor, maqjan coer-eu lor, maqhageuf coer-eu lor, heu dawqtawvluf garma gardzer-anr bae teuv-ir-euq teuvdzae-ir-euq siqyoeq lor dur taef. Hawr-eu garma gardzer teuvdzae-euq mirnae mawrlar mawrlar jav-eu mirnae aqjir nae lar nae ov dzaq jeq ov dzaq, arkhof nae ov dzaq jeq ov dzaq, ov caf nae heudov dzaq deuq heudov dzaq lawr, aqduimaf siqyoeq nuiyoeq ka-eu nar siqnya. Aer nar teumirnae Yeqsur Kali jir yawjeq maqjeq-anr gar daeq dzaq-awr nae, aqyawf nae siqyoeq saeq dzae-eu teu mqtav-euq garkawv teu jamaeq ngae tiqjawr aqjir nae ov dzaq haeq gar deuq aer-a. Teumirnae nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu, nymrshawq ghaq-aer nae bar sarpyaeq ma lawr, iqnan nan'ghanr ghaq bifnaeq mawf-eu nar, garma gardzer-anr bae teuvdzae-ir-euq teu heughaq pyeuf-eu lafkhoer, iqnan nawr hawr ngar heulof ghae tiqghaq nar mawr-eu nar, nawq-eu daefzir ngaq daefzir heulof ghae tiv jawr-eu nar, aqjox ghae ngar laer nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghovshaw-eu nuima bi pi mawf nya laer aer-eu, aqduimaf lawr. Garma gardzer bae teuvdzae-ir-euq siqyoeq nuiyoeq heugar heu maqbi pyeuf nae heu-aq nuinoeq tsawqtoeq paw dur nga, maqmuiq-eu paw dzerdzaq aqduimaf-anr guiqlanq maqpyeuf paw dzerdzaq. Teumirnae Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima nar, garma gardzer teuvdzae-ir-euq siqyoeq maqbi pyeuf mawf nga. Aerkhawf ni Miqyaer-euq dawqkawq aqdui lafkhoer ga keuvle, aqdui naqbawr gaqlar ngae lawr, aqdui naqbawr gaqle, aqdui nuima-anr bae gaq keuvle ni, naqbawr dzer lov ni pan-awr, nuima dzer lov ni pan-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae ghovshaw paq nga laer gardeur siqlar nga. Deuvzaq oeq-anr ngae, aqyawf siqyoeq saeq ngae siqyoeq tiqpav na deuq-aq, garma-anr ga ir-awr aqjir nae bi ov dzaq jir-eu mae jeq. Aqyawf nae kharjav gaq-eu dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer dawqkawq teu tiqdawq maqov taq nya. Iqnan ghawqmya ghaq jawr-eu paq, lar-ir sawq heugar deuq-anr haw-eu maqaer, maqngeur nar arnan haw khof lar-eu deuq, maqngeur nar garkawv kawv yagaq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu teu maqov taq nya ni, Miqyaer-euq dawqkawq kharjav gaq lar teu shaqdaef shaqnar maqur ni, nuima shaqcoer maqanr ni, Miqyaer dawqkawq yagaq lar laqkhaq maqcaer ni, narhaq narkhawf narhaq, armaf armur nae gmr ler-awr laqkhaq caer-eu, ya ir-eu gar tsawrhaq nae yamawr gar laqkhaq caer-eu nar maqtser, Miqyaer dawqkawq tiqjeq maqov taq ni ovlar-ir-eu, irkanr of ir-eu lor, heulof-aer jawrganq. Aqjeq mirnae, yawqnan navluf yawqyamq navluf, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-aq jawrnan ngae taef narhaq gar aer maqngeur beu lawr. Aqduimaf kharjav gaq ngae, khar dzawgeuf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq teu aqdui-euq nuima-anr bae, aqdui-euq naqbawr-anr bae, aqdui-euq mawrdo, aqdui-euq daefzir-euq guiqlanq pyeuf-eu garkawv mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq aqduimaf yagaq ngae, Sanqpaq Miqyaer aqgeu mr nuihanr shir la? Miqyaer-euq dawqkawq ghovshaw mr nuihanr shir-eu. Iqnan nawq mqnan khawr nae ngar yawqhar yawqha ghae lar sher. Aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-euq daefzir-anr gaq keuvle ngae, aqdui-euq naqbawr nyiq pyawq luf tsov gar gaq keuvle ngae, aqduimaf Miqyaer dawqkawq arnavni ghovshaw-awr nae arnavni ov taq le. Haeq heu narhaq paq ghae. Teumirnae-euq nawr hawr-eu ngar, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqdui daefzir-anr gaq keuvle ngae, Miqyaer geufmawf dzaeq-eu jeq yawr-aq, aqdui-euq nuima-anr bae Sanqpaq Miqyaer dawqkawq dzoer uiq taq-awr nae, ov uiq taq-awr nae, aqduimaf-euq daefzir-anr bae gardanr tsoeq-eu guiqlanq pyeuf-eu jaceuq-eu sanqbof bae ghawq aer-eu mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-aq aqjeq-anr dur-a nar, tsirkhmq dur mae. Aqdui-euq daefzir can gar kuirtof ciq gar keuq haw naeq-eu tsirkhmq dur. Miqyaer dawqkawq marjawv ni heulof aer-eu, Sanqpaq Miqyaer dawqkawq-aq aqgeujeq-anr dur la? Sanqpaq Miqyaer dawqkawq garma-anr dur-eu mae laer Jarlif dawqkawq jir ni aer-eu mae. Khaeq teumirnae Jarlif dawqkawq-eu ghawqmya pov ghawqmya jeq-anr daeqdza daeqdza-aer ciqcaev tiq ciqcaev-aer aqduimaf-anr ghaq bif ma. Teumirnae nawr Miqyaer dawqkawq yagaq ngae, nawr ngeur dzaeq-aer ghovshaw nya, ngeur dzaeq-aer juir uiq nya, ngeur dzaeq-aer dzardziv dziv-euq nar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ngeur dzaeq-aer huiq nga. Teumirnae-euq Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, Miqyaer mawf-eu aqgeu jeq la laer aer-eu nar, Miqyaer dawqkawq ghovshaw-eu, Miqyaer heugar deuq mawf-a lawr. Teumirnae ardanq bae-eu nuima heusiq, Miqyaer dawqkawq ghovshaw-eu nawr hawr nar, nuima heusiq piluf ma lor. Aqduimaf narhaq hawkhof de, yawqha-euq nuima-anr yawqha-anr yawqha hawkhof lar, arnavni ghovshaw-awr nae, arnavni-euq Miqyaer dawqkawq narhaq gar, arnavni gaq nya, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq gar, Miqyaer dawqkawq narhaq gar arnavni laqkhaq caer-eu nya, nawq-eu daefzir ngaq daefzir bae sharni haw. Miqyaer dawqkawq ghawqmya jeq-anr ciqcaev ciqcaev daeqdza daeqdza aqdui maeqnaeq. Miqyaer-euq dawqkawq aqjox paq aer-eu nga, jaceuq sanqbof-aer byaq uir lof-aer kuir-eu mae. Maqdzaq haw deuq-aq byaq uir navni kuir-a laer maqsiq nya. Miqyaer-euq dawqkawq jir ni Miqyaer-anr marmarni maqmawr haw-euq maqgaq haw-eu deuq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu nuigaq, Miqyaer nae aqdui-anr gaqnaeq laf-euq nuigaq teu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-anr gaq-eu arnavni huiq nga laer maqsiq nya. Aer teumirnae, aqduimaf-euq daefzir byaq-uir ya toeqciv haw, ya toeqmyuiv haw, ya dzaq haw-eu durni, Miqyaer-euq dawqkawq jir ni byaq-uir lof kuir mae laer. Miqyaer-euq dawqkawq teu aqduimaf-anr bae heulof-aer aqyawf aryawf sarkir heulof kamq naeqlaf. Teumirnae-euq Yeqsur Kali aqyawf-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq-anr bae siqyoeq saeq-eu aerma mqtav garkawv teu ja-anr nae bi nar ngae, yawqghaq navluf ghovshaw nya-eu maqnga, yawqghaq navluf ov geuf nya-eu maqnga. Iqnan nawr hawr-eu ngar jir tiq ghaq arnavni ov geuf nya le. Nawr hawr ngar ov geuf nya-eu nar, ov taq nya-eu nar, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu, Miqyaer lafkhoer nuisar of-eu jeq, Miqyaer lafkhoer noeqtmq-eu jeq, Miqyaer lafkhoer shaqdaef shaqnar mrlar mrlar ngeur dzae, Miqyaer maeqnan cantae gar laqkhaq caer-eu mae. Teumirnae-euq Yeqsur Kali mawf-eu nuima oeqsiq ardanq bae-eu siqnar, aqgeu jeq geufmawf nga laer nar, Miqyaer-euq dawqkawq ghovshaw-eu nuima heusiq-anr Yeqsur Kali mawf mae de. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima oeqsiq-anr nae nyiq siq aqyawf siq aqgeu jeq nga laer nar, uqshoe Jarlif guiqdzeur-euq gar deuvzaq ngaq hawr nae khof-anr bae mawf-eu lar mae. Aqgeu jeq-eu nuima Yeqsur Kali geufmawf nga, zanqtaeq-eu nuima, zanqtaeq or taeq-eu nuima, or coer-eu nuima, haqlo lo yar ga-ir-euq aqjox ghae nga. Deuvzaq ngaq hawr nae khof-anr heugar deuq aer-eu, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-euq khaqlo lo yar-anr ga-ir mae. Mirtsaq maqnaf-eu mirnae, arjiq jiqdov lar-euq yawkawr mae. Aerkhawf, nanrtsar khavlar-awr, arjiq khoerdeuq-anr lawfzaw ngae, cirka maqnaq-eu mirnae, nyoeq-ir kov-ir-eu mae laer Miqyaer dawqkawq heugar deuq-anr deuvzaq ngaq hawr nae khof-anr lof-aer mae. Teumirnae-euq uqshoe ardanq bae gar paw-ir ma. Miqyaer-euq dawqkawq nawq-euq daefzir ngaq daefzir-anr taq keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf laqkhaq caer-eu lafkhoer, ovsiq ovshaw lafkhoer aqduimaf hageuf-eu nar, muiqdui dui-awr Miqyaer guiqlanq jaceuq mae de. Aerkhawf nya, ghawqmya ghaq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq keuvle ngae gaqlar ngae, or, Miqyaer-euq dawq-aq yawmuiq nya laer, naqbawr yagaq ngae, or, naqbawr bae, naqbawr tsoeq-eu naqbawr maqmuiq-eu dawq maqngeur, naqbawr bae gaqlar ngae, or, yawmuiq nya, ghaq zalar nya laer haeq heulof taef noeq-awr nae coe laer yurgeuf-eu tsawrhaq pyeuflar. Teumirnae-euq heulof taef-aer ghae-eu mirnae, aqduimaf yawdaef daef gar aer ma, ghawqmya pov ghawqmya ghaq, ghawqmya gar ghawqmya jeuq-eu lafkhoer aqduimaf yamawr. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq maeqnan cantae lar-euq tsawrhaq deuq, aqjeq mirnae Kalizaq deuq, aqjeq mirnae Yeqsur-euq zaqlanr deuq laer kur-eu heu aer ma. Miqyaer-euq maeqnan cantae gar sarjax maqzif-eu tsawrhaq ghawqmyani ghae-eu yamawr lar. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae tiqpov taef-aer coe laer laqkhaq caer tavni hageuf-eu mirnae, aqjeq mirnae maqpyaev tser maqpov tser-eu ni-euq nuima-anr lar mir-a laer coe laer hageuf-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir lawnmr-aq, yagaq ngae laqkhaq caer-eu taef-a. Haeq khoer mirnae, heugar nae dzeur-ir nar ngaer shaw, shaq-eu zanq-anr arcuiv nar mawrlar-euq nar ngaer shaw. Aerkhawf ni-aq, heugar deuq-anr iqnan aqduimaf heugar deuq-anr live sawq-eu hawluf deuq-or, aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu nar, nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu, khaqlo lo yar ga-ir-euq siqyoeq heu taq pyeuf. Aqduimaf nuinoeq tsawqdav pawr noeq-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, khaqlo lo yar ga-ir-euq heu Miqyaer gar nuikhanr maqshir-a. Aerkhawf, Miqyaer nuikhanr shir-eu nar, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae hageuf jae-aer, Miqyaer dawqkawq ghovshaw-awr nae hageuf jae-aer, nuima lafkhoer dzanqtaeq or taeq-eu nuima maqsiq pi. Aqjeq mirnae dzanqtaeq or taeq laer ma, aqgeu jeq-eu gharduq aqgeu jeq-anr dzanqtaeq or taeq laer le. Miqyaer-euq maeqnan cantae gar dzanqtaeq or taeq laer le. Iqnan nawr hawr ngar taq-iq meuq-eu jawr-eu aqkaqzaq, ma meuq-eu jawr-eu, lav-eu meuq-eu jawr-eu, lafbui meuq-anr, Vietnam-anr bae jawr-eu, gaqlaq pyur paw jawr-eu aqkaqzaq, iqnan mirkhanq doeni jawr nga. Nawr hawr ngar tiq ghaq tiq khanq jawr-eu maqdur ler-eu mirnae, daefjeq daefkawv beugar, dzaqjeq dzaqkawv beugar, dzaq-eu dawr-eu dm ghaq dm nmr dawqtawv beugar-eu mirnae, iqnan aqduimaf-euq daefzir yapuq yamawr maqdur ler-a. Miqyaer-euq maeqnan cantae mir haeq-eu khav-eu aqdui-euq daefzir-anr keuvle-eu maqdur ler-a. Iqnan-aq teumirnae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Miqyaer-euq lafkhoer dzanqtaeq or taeq-eu heu nuima maqsiq pi. Tiqhaeq lar khaeq taef-aer-euq Jarlif lafkhoer mqtav-euq garkawv yagaq ngae Miqyaer-euq siqyoeq teu khaqlo lo yar teu dzae-ir jeq-a. Mirtsaq uicuiv taef-aer jav-eu khaqlo-euq laftav uicuiv taef-aer jav gar cirka maqnaq ni-euq navtsar tsoflar ngae, aer-euq cirka maqnaq-eu mirnae, tiqpov taef-aer-euq lawqnyoeq-eu lawqkov-euq heulof ghae-eu siqyoeq taq pyeuf. Aer-euq khawf ni-aq, aqduimaf-euq daefzir-anr bae heulof maqbi pyeuf ni, Miqyaer-euq lafkhoer nae dzanqtaeq or taeq coer-eu nuima-euq pi-awr nae bidaef mawf mir-a. Aqduimaf Jarlif lafkhoer hawkhof-ir-euq nar, Yeqsur Kali-anr nae ardanq bae-awr, Yeqsur Kali-anr nae ardanq bae-euq nar, nuijan-anr bae tsovtaeq-awr nae jan-euq baqdanae shirdanq bae ghaq, ghaqkhaer sanqbof-anr bae Saqteqpaq garkawv mawrlar-eu mae. Saqteqpaq Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq-anr pirma deuq maeqshi aqyawf sarkir kamq-awr-aer, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr jov-aer gaq-euq nga laer sarkir kamq-awr, Yeqsur aqsurghaq la aqyawf arsaq saqler ngae sarkir kamq-awr nae-eu ghaqkhaer sanqbof-anr bae aqyawf sarkir kamq-eu dawqtawvluf, aqyawf sarkir kamq jir-awr nae, Yeqsur Kali aqsurghaq nga laer aqyawf siqduq-eu mirnae de, siqduq-eu mirnae aqyawf hageuf lof-aer durni, aqyawf daefzir-aq jan-euq jeq baqdanae, Yeqsur Kali lafkhoer jan-awr, Yeqsur Kali-euq anr bae ghovshaw-euq Meqsirya nga laer aqyawf siqduq nya-awr ghovshaw-eu mirnae, aqyawf-euq nuijan hmq tsovtaeq-awr nae, naqba tif shirdanq bae ghaq pyeuf mae. Teumirnae iqnan nawq-euq daefzir ngaq daefzir-eu aqgeu deuq-anr parjawr nae yagaq-euq ngeur lawnmr-aq, nawq-euq daefzir Yeqsur Kali-euq maeqnan jan jeq-anr tsovtaeq taq-awr nae mqmaq byaerdzae ni, or dzeur coer-eu, daq coer-eu, or taeq coer-eu nuima zifpir nae zifdan ni yawdaef bidaef mawf mir-a. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir teu khaqlo lo yar-anr gaq-ir-euq siqyoeq pyeuf-eu ngeur lawnar, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae ciqkaq maqnaq-ir nya mirnae tiqnan, aqduimaf jir ni siqyoeq teu khaqlo lo yar, khaqlo lo yar ga-ir-euq mirtsaq uicuiv taef jav gar ga-ir-eu mirnae, aqduimaf-euq daefzir sarjax maqzif-a. Teumirnae aqduimaf nuinoeq tsawqdav hawr binoeq mawf nya. Khaqlo lo yar ga-ir-eu teu aqjox-aer nga, aqduimaf nuima zifdan ni heulof ghae-eu nuima bi pi mawf nya. Heu-aq Yeqsur Kali nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir-anr bae mawf-eu jeq pyeuf la. Teumirnae-euq nawr hawr ngar Miqyaer-euq lafkhoer nae arnavni or dzeur coer le. Miqyaer-euq tsawrmyanr pi-awr nae Yeqsur-euq zaqlanr laer tsawrmyanr pi taq-awr nae cantae-eu mirnae, haeq-eu khav-eu jeq javlar ngae arnavni or dzeur daq coer paq-aer nya. Sarlaevni jawr-euq maqshaq maqzanq nar nmr-aq, ngar-aq or coer ma, daq coer ma laer aer peuq paq nga, aer peuq nga teu, aer nya nga teu. Aerkhawf nya, shaq-eu zanq-eu gar, maef-eu shuf-eu gar, khaeq-eu khav-eu gar jawr-eu-aq, haeq heudeuq nga, marmarni or dzeur coer nga, daq coer nga laer aer-eu, aer nya paq-aer. Teumirnae iqnan nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir heu Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu nar, aqduimaf Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu mirnae, ngeur dzaeq ngeur dzaeq Yeqsur Kali jae durler ni aqdui yadaef. Ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer aer-eu, Jarlif-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq ngaeqdan, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur-euq Miqyaer-euq gharduq nae aqyawf daefzir aqjox-aer damqsiq peuq nga. Aqduimaf jir tiv lekeuv paq-aer. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir-anr, aqdui-euq daefzir-anr hawkhof lar ngae tiqjawr, aqgeu jeq nya nawr ghaq baq dzaeq-eu haeq khoer-eu baqda mirnae, nawq-anr bae ngaq-anr bae Miqyaer-euq garma nae gheu dov mae. Teumirnae bi gheu dov-eu laer ngeur le nar, iqnan-aq nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu khaqlo lo yar mirtsaq uicuiv taef-aer jav gar ga-ir-euq siqyoeq cirka maqnaq ni daef tiq haeq lar haeq taef daef dovlar-awr, navtsar nae bi lawq kov bi lawq noeq-awr nae shir-euq gar dur mae. Nawq-eu daefzir ngaq daefzir-anr Miqyaer-euq dawqkawq heulof-aer taqbi pyeuf. Heulof-aer pyeuf ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer heugar deur nuikhanr maqshir-a. Aerkhawf ni-a, Miqyaer geufmawf-eu nuima aqjeq la? Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr pi-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq mqtav garkawv aqdui yagaq-euq mirnae, nuima lafkhoer nae zifdan ni tuvtaeq taq-awr, cantae gar Miqyaer haeq kardeuv mawf laf. Heu-aq, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu, nawq-euq daefzir maqaer, ngaq-euq daefzir maqaer, aqduimaf yawqnan navluf sharnoeq sharsawr mr-awr nae aqduimaf laejae paq-aer ghae mae de. Teumirnae smr jeq tiqjeq aqghaq bifnaeq mawf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae-euq siqyoeq saeq ghae-euq mqtav-euq garkawv ja ghae ngae tiqjawr, aqjox ghae deuq-anr ga-ir nga laer aer-eu nar, aqgan gan yar, aqgan bawdov mq-eu haiq lof-aer gar ga-ir-euq. Teumirnae-euq aqgeu jeq mawrlar nga laer nar, aqgan gan yar ga-ir-eu gar-aq siqyoeq aqgan gan yar jav ga-ir-euq mirnae daefdov lar nga. Aerkhawf ni aqgan gan yar jav gar ga-ir-euq mirnae, siqyoeq daefdov lar nga laer aqgan nae bi uvtaeq jir taq-awr, siqyoeq heu siq-aer ma siqyoeq heu dui ghawqmya nuipar ga-ir-eu ngeur lawnmr-euq nae daefdov lar-eu gar nae aqgan gan yar nae bi uv mirnae, aqgan gan yar nae maqtanq paef dovlar coer, aqgan gan yar nae maqtanq dovlar coer-eu mirnae, maqsiq le nya maqguv le nya. Yawmuiq paq-aer tiqpaw dzerdzaq-anr parhaw-euq nar, nuima teu-aq mirtsaq nga. Nuima mirtsaq nga. Nuima yawmuiq nga, mirtsaq yawmuiq nga laer mawr-ar nga. Aer-eu khawf ni-aq, Jarlif-anr heugar haw ngae, ghaq baq-eu khoer tiq ghaq tirghaq maqdur lar nga laer mawr-ar. Iqnan nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqkaq aer ma. Yawqhar yawqha aqdui hawr sharnoeq khof hawsher, aqdui ghaq baq-eu teu aqgeu jeq nya laer, aqdui ghaq baq-eu teu aqgeu jeq nya laer siqduq-eu nar, Miqyaer-or, ngaq-anr bae ghaq baq mir-a. Miqyaer-or, ngaq-anr heujeq-anr yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuima-anr maqbaeq ler-a. Ngaq-anr yawqha-euq nuikhanr bae ngar ghaq baq-eu jeq-anr bi baeq ler ni Miqyaer nawr ngaq-anr ghaq bifnaeq-a. Aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsaq nga de. Deuvzaq shif-anr bae aqjox aer-eu nga. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-eu mae jeq. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir-anr bae ghaq baq-eu jeq le. Tiqghaq nav khaqmiq sheuqghaq gaq-eu tsawrhaq tsawrganq beu. Tiqghaq nav pyurshuir myawqganq zalar gar ghaq baq-eu beu, pyurshuir myawqganq ya zalar nar aqjox khawf mrma, aqjox khawf janrma laer Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-aq, jeqhuq jeqnan taqtaq-awr hawdzeur-awr nae pyurshuir zalar-euq nar laer aer-eu noeq tsawrhaq jawr nga teu. Pyurshuir ya zalar noeq-eu lof-aer pyurshuir zalar-euq nar, aqjeq khawf mrpeuq aqjeq sharpeuq tsawrhaq jawr-eu nga teu. Iqnan nawr hawr ngar nawr-aq, khoertiv-anr maqjawr-a laer jan-eu ma de. Aerkhawf ni nawr hawr ngar ghaq baq-eu jeq khoer-aq jav mae. Aqgeu jeq-anr ghaq par baq la. Myavpyawq navmaer za gar, muiq-eu tsawrmyanr za gar, aqcawq nae bi jaceuq gar, aqcawq nae bi ciqhuiq mawf gar, mawfler yaler-eu tsawrhaq jawrganq beu. Tsawrhaqzaq yawdaef daefle-euq nar, heu smr jeq-anr bae nawr hawr ngar maqcaev dzeur nya nga heu. Tiqjeq-anr ghaq maqbaq nar tiqjeq-anr ghaq baq nga deuq, jeq-aq khaqmiq sheu pyurshuir myawqganq za gar, arnar muiq-eu tsawrmyanr aqcawq nae huiq ciq huiq ciq manr-anr za mawf. Heu smr jeq-aq aqjeq lar-awq nya. Tiqghaq-anr nae-aq tiqjeq ghaq baq-eu ur ghae nga heu. Nawr hawr ngar aqgeu jeq-anr ghaq baq le. Maqngeur nar nawr ngar ghaq baq-eu aqgeu jeq la. Yawqha-anr yawqha nawr hawr ngar sharnoeq hawsher. Haeq teumirnae aqgan gan yar-aq, aqduimaf-euq daefzir-anr aqdui ghaq baq-eu jeq nae Miqyaer-anr gaqma laer, Miqyaer-anr gharduq laejae mawf mir-a laer gar nae aerkhawf ghaq baq-eu jeq heu nae bi uvtaeq taq-euq mirnae, bi pafcuf taq-euq mirnae, maqteuv puir nya mirnae, maqtsawq dovlar nya-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaq-awr Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu aer-euq teu tiqpov aqnav ovsiq ovshaw nya gar ghawqdur. Aerkhawf ghawqmya pov yawqha nuikhanr maqghaq ler-eu mirnae mr ghae-iq laer-euq lof-aer ghae ghawqmyani jawr-a. Haeq khoermirnae Jarlif lafkhoer-eu gardeuv-anr par hawler-euq nar, yawqghaq navluf ghaq baq duq jav nga laer mawrlar nga. Maernmr deuq-or, nawq-euq ghaq baq-eu dawq geujeq la? Tiqghaq nav Miqyaer-euq gharduq tmma laer, Miqyaer gharduq mrma laer aer-eu khawf ni-aq, pyurshuir maqjav-eu mirnae, tiqghaq nav noeq-eu lof-aer maqlar-eu mirnae, tiqjeq nav heujeq mirnae khoerjeq mirnae heugar lor heugar lor laer sharnoeq sharnoeq-aer, Miqyaer gharduq laejae-awr cantae-eu Miqyaer gharduq mr-eu maqpyeuf la, maqpyeuf ler-a. Jeq mirnae ngar-aq maqmr nya nya, ngar-aq ghaq baq nya, ngar-aq ghaq maqbyan nya, maqloq nya laer yawqha-euq ghaq baq-eu jeq laer sharnoeq shar sawr-eu mirnae, teumirnae-euq ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Yeqsur Kali nae-euq siqyoeq saeq-eu teu aqgan bawduv duv yar bi ga ir-eu teu, aqjox ghae nuima-anr geufmawf nga laer aernar, yawqha-anr yawqha ghaqler-eu nuima, yawqha-anr yawqha ghaqler-eu nuima, Miqyaer aqdui daefzir-anr bae heumawf nga laer mawrlar-eu mae. Iqnan nawq-euq nuima-anr, nawr ghaq paq-eu jeq-anr, nawq-euq ghaq-anr, ngaq-euq ghaq-anr, yawqha-euq ghaq-anr yawqha ghoe nae nawr maqmr pyeuf nya yar. Aerkhawf ni-aq, uqshoe aer-eu jeq-aer, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae aqdui mr-eu nar maqpyeuf ler nya aqgeu jeq jav lar. Tsawrhaqzaq daefle-eu mirnae, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, aqduimaf Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae, iqbax-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqduimaf iqbax-euq aryoeq mirnae, iqbax-euq zaq mirnae, ghaq maqbaq-eu laer tiqghaq maqjawr. Yawqghaq navluf ghaq baq mae. Aerkhawf ni-aq, ghaq baq-eu ghae nae Miqyaer-anr siqduq nya lar, Yeqsur Kali-anr hageuf shaw nar, aqgeu jeq la? Yawqha-anr yawqha ghaqler-eu gar, Sanqpaq Miqyaer-eu gar mawf-eu mae de. Iqnan nawq-eu daefzir, ngaq daefzir heu, yawqha-anr yawqha ghaqler ni aqdui laejae kar-eu Sanqpaq Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr, Miqyaer-anr tanqshar-awr, aqdui-anr bae ghaq ghoe-eu lafkhoer aqduimaf heulof-aer ghae nar, yawqha nuima yawqha ghaqler nya. Teumirnae Jarlif lafkhoer hawler ngae deuvzaq tser-awr nae haw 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 haw-aer guiqguiq guiq le nar, Yeqsur Kali aer-eu mae. Aqjox ghae gar, pyurshuir myawqganq baqda mirnae, tsawrmyanr zaqmawf baqda mirnae, ghaq baq-eu jeq baqda mirnae, bi gheu taeq taq-awr, Miqyaer-euq gharduq laejae mar le laer, Miqyaer-euq gharduq ngaq-anr heulof-aer mr mawf mir-a, heulof-aer janr mawf mir-a laer gar nae aerkhawf ni-aq maqlaejae keuvni, ghaq baq-eu jeq baqda nae aqduimaf byan-eu aqduimaf lof-eu jeq nae tsuf taeq taq-awr nae-euq taef-anr heu yawdaef daef-eu mirnae, maqtanq taef lar coer-eu aqgan gan yar nae maqtanq dov lar coer-eu, iqnan nawr jir ni ngar jir ni ghaq baq-eu hmq taef ghaq byaev byaev-eu hmq taef haw haw-aer ciqcaev ciqcaev dawr nar, aqdui mr mawf-eu jeq Miqyaer gharduq aqjox-aer daef mawf nya. Aqdui guv-eu jeq-anr bae taef-aer haw-euq nar tiqjawr-iq aqgan gan yar nae aqdui maqtanq dov lar coer-a. Haeq teumirnae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir pyeuf-eu aqgan khoer aqgeu jeq la? Aqduimaf sharnoeq haw kar-eu. Aqdui-anr khoer maqbi mr peuq ni, aqdui-anr maqbi janr peuq ni, Tiqjeq Miqyaer gharduq nae aqdui maqbi mr peuq ni, aqdui daefzir-anr pafcuf taq-eu aqgan ghoer aqgeu jeq la? Teumirnae nawr haw nga sharnoeq haw kar-eu, aqgan gan yar nawq-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq la? Nawq-euq zawqjir-eu lafkhoer aqgan gan yar aqgeu jeq la? Nawq-euq armaf armur jawr-eu nawq nae gawf ler gmq ler taq-eu deuq lafkhoer maqbi mr pyeuf nyani jav-eu garkawv kawv ma aqgan gan yar khoer aqgeu jeq la? Nawq-euq daefzir ngaq daefzir-anr aqgan gan yar ghawr nae aqduimaf tanqpaef dovlaf-awr nae siqyoeq bi lov le kar-eu, bisiq bi ov le kar-eu aqduimaf lafkhoer bae, Sanqpaq Miqyaer heugar deuq geufmawf. Aqduimaf-euq daefzir yawqhar yawqha deuq maqbi ghaq le. Aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-anr ghoe-euq nar, Miqyaer aqdui maqbyaer dzae-a. Yorhaq sanqbof deuvma 15-anr deuvzaq tiv-anr nae haw hawr le-euq nar, nawq-awr ngaq naeq-aer tsoftsaf-awr ngaq-euq dawq nawq lafkhoer anr nae-eu aqduimaf yawdaef daef-eu nar, aqduimaf siqle lov le-eu mae. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer nae-euq Yeqsur Kali nae ghawq ir nar, Jarlif maqgeu nanr, guiqlanq maqshar nanr, Miqyaer nae maqjaceuq nanr nar, jov ghae laf lavpyaq yadeuv dzae-eu mae. Aqjeq mirnae arsiq maqsiq le nya mirnae, teumirnae nawq-eu daefzir ngaq daefzir-anr teu arsiq maqbi siq le nyani, maqtanq taef lar coer-eu aqgan gan yar teu aqgeu jeq-aq maernmr deuq-or, nawr ngaq yawmuiq paq sharnoeq shar sawr nae aqdui sharnoeq hawsher. Nawq-euq ghaq baq-eu jeq, nawr hawr ngar ghaq baq-eu maqtanq taef coer-eu maqtanq pav coer-eu aqgeu jeq la? Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-euq nar yawqjeq navluf pyeufler jir nya-eu mae laer aqbar teu-aq teulof mawrlar nga. Teumirnae Yeqsur Kali ghaq bifnaeq mawf-eu, Yeqsur Kali maeqnaeq bi, heugar deuq ghaq bi yurgeuf mawf-eu nar, siqyoeq nuiyoeq teu aqgan gan yar gar-iq teu aqgeu jeq mawf nga. Aqgan gan yar gar-ir nga laer iqnan nawr hawr ngar aqgan gan yar nae tanq taef dovlaf-awr nae Miqyaer gharduq aqdui laejae kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Teumirnae Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima smr siq-a yawq siq-a, yawqha-anr yawqha ghaqler-eu nuima heu Yeqsur Kali geufmawf mae de. Oeq siq-a yawq siq, aqgeu jeq nar laer nar, arsiq siqle-eu nuima, heu hmq nar, arsiq siqle-eu nuima deuvzaq yaef-anr bae aqjox aer-eu nga. Aerkhawf siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq mirtsaq mirmuiq muiq gar ga ir-awr siqle lov le-eu mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir-anr keuvle ngae, mirmuiq-anr bae gaqtaq ir-euq mirnae, yarmof ghawq maqnan gar, aqgan ghawq maqjav gar, khaqlo arcuiv nav keuq-eu paq lawr, aqgan arcuiv nav daef-eu paq lawr. Aerkhawf mirmuiq mirnae, mirtsaq mirmuiq mirnae, yarmof nae maqbi uvtaeq nyani siqyoeq daefdov lar-euq mae. Daefdov lar-awr nae-euq aqjox-aer nga, lafov paq-aer ka ghae-eu tiqpav na deuq-aq 30 bymr jer, tiqpav na deuq-aq 60 bymr jer, tiqpav na deuq-aq 100 bymr nae siqle lov le-eu. Teumirnae tiqghaq-euq daefzir-iq Jarlif heudeuv jeq-aer mirmuiq nga laer-aq, 100 bymr keuvni lov le-eu tsawrhaq jawr mae lor, jawr taef-a. Aerkhawf ni-aq, yawqghaq navluf daefzir mirtsaq mirmuiq-anr jawr nga laer-aq, khaqlo ghawqmya keuq-eu beu ler ngeur mya lor. Aqgan gan yar khawf daef-eu beu ler, aqduimaf siqyoeq ka nga laer yarmof maqur lar, aqgan maqdaef lar laer maqaer nya nga teu. Aqduimaf Yeqsur-anr siqnya lar nga laer-aq, mqtav garkawv yagaq nga laer-aq, aqduimaf jir ni-euq ghaq baq-eu jeq baw-eu beu le. Haeqnar teumirnae-euq daefzir-anr heugar Jarlif dawqkawq yar jov-aer 30 bymr taef-aer gale-eu deuq gale nga lawr, siqle-eu deuq siqle nga lawr, 60 bymr siqle deuq siqle nga lawr, 100 bymr siqle deuq siqle nga lawr. Haeq teumirnae maernmr deuq-or, ghaq yurgeuf mawf-eu nar, Yeqsur Kali-aer mirtsaq mirmuiq-anr ga ir tsawrhaq deuq 30 bymr 60 bymr 100 bymr laf laer siqle lov le-awr jeuqle ov le jeq baw nga. Iqnan nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer mawf-eu nuima aqjox mawf-eu nga. Arsiq siqle-eu nuima heugar deuq mae mawf, bi siqle-eu bi lov le-eu. Yorhaq deuvma 15-anr bae aer-eu Miqyaer nae tsoftsaf-eu lar, aqduimaf Miqyaer dawqkawq nae tsoftsaf, Miqyaer-anr ghoe, Miqyaer nae tsoftsaf taq, Yeqsur Kali-anr tsoftsaf-awq, tsoftsaf-awq laer Yeqsur Kali aer mae. Ngar-aq aqgaf-eu cirni ni ma ma laer nawmaf uqpyaq uqlaf pyeuf taef-a. Nawmaf ngar nae maqtsoftsaf nar, yawshir laer deuvtsaev-awr nae yadzae nga laer Yeqsur Kali aer-eu mae. Aerkhawf nae nawr ngaq naeq-aer tsoftsaf taq-eu nar, heugar deuq aqba navmaqtser paw jawr taq-euq heulof-aer aer ma. Heu-aq apple-euq arbawq aqba nga lawr. Aqduimaf jir ni-euq apple ka nar nawr heulof-aer siqle bi siqle bi lov le mawf-a teu. Heulof maqghae nar aqduimaf jir deuvdzae-aer beu. Javghaq aqjox-aer beu, puq-ir aqjox-aer dawv, aqjox-aer lavsav lavmeuq lawnmr ghawq maqsiq le maqlov le nar, deuvdzae-eu maqngeur nar nuinoeq pardov nga. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali aer-eu, heulof-aer ngeur dzae-anr siqle lov le-euq nar, taqyaq dawqdzaeq-a jeq. Jarlif lafkhoer deuv, Yorhaq deuvma 15 nar teu, parya dawqdzae-eu mae, parya lavsav naeq mae, dawqdzae-eu hawr nae deuvdzae maqdur ler-a lawr. Dawqdzae-eu nar, ngeur dzaeq-aer bisiq le bilov le-eu gharduq yadawq nga lavpyaq uvpyaq-eu laf maqmuiq deuq. Aerkhawf deuvdzae-eu nar maqsiq maqlov le mir-aer bawq-anr deuvdzae-awr nae miqdzaq dzan nar maqmuiq deuq maqdov beu lawr. Aer teumirnae Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima nar siqle lov le gar, arsiq siqle gar. Teumirnae-euq ngeur dzaeq-aer siqle gar Sanqpaq Yeqsur ngeur dzaeq-aer dawqdzae-awr nae, ngeur dzaeq-aer bisiq le le laer Yeqsur Kali heulof-aer-a. Teumirnae Yeqsur Kali nae siqyoeq saeq-eu deuq mqtav-euq garkawv tsawrhaqzaq-anr jagaq ghae nae maeqnaeq tsovnaeq ni, armyav ghaq mqtav-euq garkawv teu hageuf-awr, ngar-aq tiqnan mirtsaq heuzir-anr aryamq jir-eu nar, Miqyaer jawrgar ghofler-awr Miqyaer nae-euq mqtav mirkhanq dzoeqdzaq mrler ma laer noeqtsov taq-awr nae armyav ghaq jawr-eu maqsiq. Khoermirnae mirtsaq heusiq khoertav yawdaef daef tiqkhaeq larkhaeq taef-a laer ghovshaw-eu mirnae, sarkir pyeuf-awr Miqyaer dawqkawq-anr maeqnaeq tsovnaeq, Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq bif, Miqyaer gharduq yawdaef daef-eu, Miqyaer gharduq laejae-eu armyav ni jawr la. Teumirnae-euq aqduimaf yawdaef daef-eu Miqyaer-euq seqleq khanqsaer dovlarni yawdaef daef-eu nar, 30 bymr 60 bymr 100 bymr, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer dovlar gar heugar deuq aer-eu maqngeur. Iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir-anr hawkhof lar ngae, mirtsaq mirmeuq-anr ga-ir deuq armyav bymr aqduimaf siqle paq-aer ghae nya. Armyav bymr aqduimaf-euq daefzir-anr bae bawle zale-euq paq dur nya. Teumirnae-euq haghae nya gar nae aqdui ya laejae mae de. Teumirnae Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima siqle gar, lovle gar, jeuqle ovle-euq baw gar, aqduimaf-eu daefzir-anr Miqyaer jir ni-eu gar mawf ma. Heu-aq heulof ghae nuima-anr Miqyaer mawf nga laer yale nga laer heulof mawf la. Maernmr deuq-or, teumirnae Jarlif heudeuq-anr tafler-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf nae, Maqtaeq sanqbof deuvma 13 tif khawr nae ghoeq-anr bae, aqduimaf-anr bae yaw arbar yawmar mar laer leuq laer mawrlar-eu garkawv nar, Yeqsur Kali geufmawf-eu nuima, heugar deuq-anr Jarlif heudeuq haw ngae nuima oeq siq mawrlar-eu ghae-aq, aqjox ghae nuima-anr Yeqsur Kali geufmawf nga. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae ovsiq ovshaw-eu tsawrhaq, Miqyaer heugar deuq mawf mae. Nawq-eu nga arnavni ovshaw le. Maqovshaw lar nya Miqyaer-or laer aernar, ngeur dzaeq-aer ya laejae nga lawr. Jarlif-anr gui gar, guiqlanq shar gar, ghaq yurgeuf gar, Kalizaq armaf mur deuq nae cawqcawq gar, ngeur dzaeq-aer aryamq ya yur yabi nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer dawqkawq ovsiq ovshaw lar nyani gharduq aqdui ya laejae mae de. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer dawqkawq yagaq-awr Miqyaer-euq gharduq ya hageuf-awr, Miqyaer-euq mqtav garkawv yagaq ngae hageuf-awr nae, Yeqsur Kali nae aqdui-anr gaq-awr kakhof mirnae, aqdui garkawv heu yagaq-awr aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf mirnae, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ngae tiqjawr aqjox ghae-eu nuima-anr Miqyaer geufmawf nga. Or dzeur coer-eu nuima-anr bae, dzanqtaeq coer-eu nuima, Miqyaer aqdui nuima-anr mawf mae. Aqjeq mirnae aerlof-aer, aqduimaf-euq daefzir lawnmr-aq, tiq ghaq tirghaq jawr maqdur ler, ghawqmya jeq maqdur ler-eu mirnae, haeq khav jeq jav-eu aqjox ghae khawf jav mae. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq lafkhoer nawr ngar dzanqtaeq taq-awr nae, or dzan-eu, or-aer daqdaq-aer Miqyaer gharduq yawdaef daef-eu, Miqyaer-euq siqle khanqsaer dov-ar ni gharduq aqduimaf heulof or dzeur daq coer gar, Sanqpaq Miqyaer heugar deuq nuikhanr shir nga laer mawrlar-eu mae lawr. Smr jeq tiqjeq, yawqha-anr ghaqler-euq nuima, nawq-euq ghaq baq-eu aqgeu jeq la, aqgan gan yar nae maqtanq dovlar coer nae-euq jav-eu khoer jeq la, Sanqpaq Miqyaer gharduq-anr mae, nawr ghaq baq jeq nae tanqpaef-awr nae bidov lar-awr, Miqyaer-euq gharduq damqshir-awr, Miqyaer gharduq laejae-awr nae nawq-euq daefzir ngaq daefzir-anr tiqjeq-aq nav bimr mawf mae. Teumirnae aqgeu jeq la, nawr ngar mrnya paq ghae-eu maernmr deuq-or, nawq-euq ghaq baq-eu jeq, ngaq-euq ghaq baq-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, aqduimaf Miqyaer gharduq laejae lef kar-eu laer kurcawq ma. Khoernar, arsaq saqler-eu oeqsiq aqyawf siq ngar laer nar, arsiq siqle-eu nuima, aqduimaf-euq daefzir-anr bae, Yeqsur Kali-anr siqduq-awr, Yeqsur Kali-eu nae aqdui-anr kakhof-eu mar-eu mirnae, siqduq-eu mirnae hageuf-awr nae yawdaef daef-eu nar, aqduimaf Miqyaer yawshaef khanqsaer dov yawdaef yadaef mae. Ghaq baq-eu jeq jav nga laer-aq, aqduimaf-euq daefzir-anr aqcawq hawmawr ngae, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq maqngeur nar, Miqyaer-euq arsiq aqdui daefzir-anr bae siq nga, lov le nga, siqle nga, aqcawq hawmawr ngae heughaq Miqyaer-euq zaq nga laer hawmawr larni, aqduimaf-euq daefzir-anr nae-euq 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr keuvni aqduimaf yadaef-eu mae de. Aqduimaf-euq daefzir-anr heulof-aer yabi mawrlar-eu mae. Teumirnae Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5-anr 22-anr 23-aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq ghoeq siq jav-eu mae. Khoer-aq, aqjox jov-aer aqjeq-aer jeq la gaq-eu jeq lawr-anr, yawqha tiq ghaq tirghaq gaq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq, ghawqmya jeq arsiq ghoeq siq anr mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr bae Miqyaer-euq lafkhoer can nae tiqjawr bisiq bilov le-eu arsiq teu-aq, yawteq aer ma. Arsiq ghoeq siq heu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq ghoeq siq, Gaqlaqtiv deuvma 5 22-anr 23 gar aer-eu laer, aqduimaf heu arsiq heu siq paq-aer ghae nga. Teumirnae nawq-euq daefzir armyavni siqle le, lofle le. Jarlif lafkhoer aer jeq-aer, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr keuvni nawq-euq daefzir, ngaq daefzir siqle lofle-eu ma. Miqyaer heugar deuq nuikhanr shir-a. Arsaq saqler ngae deuvzaq ghoe-anr Yeqsur Kali-eu naqbawr khar tsov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf narhaq-awq laer aer mae le. Teumirnae nawq-euq daefzir ngaq daefzir aqduimaf naqbawr yawqghaq nav tsov nga lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali aermawf nar naqbawr nyiq pav, naqbawr nyiq pyawq tsov gar aer maqnga de. Nuima naqbawr tsov gar pan-awr nae, nuima-euq naqbawr khar tsov deuq, or, nawmaf yawqghaq navluf ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-awq laer Yeqsur Kali heulof-aer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae-euq nuima-euq naqbawr tsov deuq-awr yawqghaq navluf narhaq-awq. Ghaqza jaev yurgeuf-awr Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, aqduimaf yawdaef daef-awr laejae le-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Teumirnae nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir iqnan nan lmr paw aqduimaf Miqyaer dawqkawq yagaq-eu jeq-aer Yeqsur Kali mawf-eu nuima heu-aq oeqsiq aqduimaf povtaq-awr nae, aqduimaf daefzir-anr bae ghaq bipyeuf-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu aqgeu jeq la, Miqyaer nuikhanr shir-eu aqgeu jeq la laer aqduimaf povsiq povshawr nae aqduimaf laejae-awr nae daef davlef kar-eu. Heulof-aer ghae nar, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf Miqyaer nuikhanr shirni daefluf durni, Sanqpaq Miqyaer jir ni arsaq saqler nya. Aqduimaf-euq gharduq maqshaq dawrni, mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi, tsawrhaqzaq teumyav ni ghae maeqshi, Yeqsur Kali hageuf ma laer nawmaf gharduq maqshaq dawrni hageuf ma laer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, teumirnae aqduimaf ghaq baq-eu ghawqmya jeq jav taef-a. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaqshar-awr nae aqduimaf laejae-awr nae daef davlef kar-eu. Heulof-aer ghae ngeur lawq nar, nawr haw ngar Yeqsur Kali nuikhanr shirni daef-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae de laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav lavsav-awr nae Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu Miqyaer nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav byanluf-ur lawr. Nuikhanr shir nya, laqkhaq caer nya de. Sanqpaq Miqyaer-euq nuima geufmawf-eu oeqsiq aqduimaf-euq daefzir-anr iqnan navlanr paw yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav javluf-ur laer heulof-aer nyaef-awr nae arsaq saq-aer ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav le. Guiqlanq shar-awr nae arsaq saq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Nawr geufmawf-eu nuima oeqsiq ngamaf-euq daefzir-anr bae bi anr naeqlaf. Aqjeq nga laer aer-eu nar, nawq-euq dawq-anr bae ghovshaw-awr, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq lafkhoer bae, nawq-euq maeqnan cantae gar or dzeur coer-eu daq coer-eu nuima, heusiq ngamaf-anr bae dawv anr naeqlaf. Yawqha-anr yawqha gaqler-eu nuima, hawr-eu nawq-euq lafkhoer siqle lole-eu nuima heu ngamaf daefzir-anr bi ur naeqlaf. Miqyaer-or, ngamaf ghaq baq mir-a. Nawr ngamaf-euq daefzir nawq-euq dawq yagaq yawqghaq navluf khoertav, nawr ghaq yawshuif shuif-aer dawv anr naeq-awr nae, nawq-euq lafkhoer huiqlar manrlar ni nawr bosav lavsav naeqlaf. Nawq-euq gharduq nuima khaqduq ni pir-awr, nawq-euq lafkhoer laqkhaq caer tavni cantae le nya. Nawq-euq zaqlanr deuq nawq-euq zaqdeuq bipyeuf naeqlaf laer nawq-anr guiqlanq shar jeq pyeuf ma. Teumirnae nawr ngamaf-anr bae bosav lavsav-awr, nawq-euq dawq yagaq yawqghaq navluf khoertav nawr ghaq bifnaeq lawq. Dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf-aer Miqyaer bosav lavsav de, yawqpov yawq laer mawrdzoer lar-awr aqduimaf ghaq yurgeuf lar kar-eu. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav Mirnan navmaqtser nawq-anr loq nya. Mirnan navmaqtser nawq-anr gaqnya. Dawqtawv khoertav uvlanr luf-eu ghaq, Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-or. Mirnan iqnan ni shawq maqpar lar, maqpar lar nuikaq nae gaqluf ghaq. Nawq tsawrmyanr maqngeur nar maqjav, ngaq-anr bae kakhof nya tsawrmyanr. Mirtsaq khoertav jaceuq deuq tsawrmyanr Yeqsur, ciqhuiq deuq tsawrmyanr Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr maqngeur nar maqjav. Mirtsaq-eu khoertav maqmawr-aq, uqawq-mir dawqtawvluf khoertav, nawq-eu tsawrmyanr-anr taef ngar jaceuq ma. Iqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 8, Yeqsur Kali-aq, mirnan iqnan hawr-eu uqmaf maqjav zarzir tiqkawv mae. Jar tiq tiqcanr paraer taq-euq Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12. Aqyawf maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heu shiq-eu uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nyani tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-eu maqjav-a. Mirnan navmaqtser nawq-anr gaqnya. Mirnan navmaqtser nawq-anr lofnya. Dawqtawv khoertav uvlanr luf-eu ghaq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-or. Mirnan iqnan nymrshawq maqpar lar, maqpar lar nuigar nae gaqluf gar. Nawq tsawrmyanr maqngeur nar maqjav, ngaq-anr bae kakhof nya tsawrmyanr. Mirtsaq khoertav jaceuq-eu tsawrmyanr Yeqsur, ciqhuiq-eu tsawrmyanr Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr maqngeur nar maqjav. Mirtsaq khoertav maqmawr-a, uqghaq ni dawqtawvluf khoertav, nawq-eu tsawrmyanr-anr taef ngar jaceuq ma. Jaceuq-eu tsawrmyanr Yeqsur, ciqhuiq-eu tsawrmyanr Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr maqngeur nar maqjav. Mirtsaq khoertav maqmawr-a, uqghaq ni dawqtawvluf khoertav, nawq-eu tsawrmyanr-anr taef ngar jaceuq ma.